Khoyarpur arti blog ke kerengjak belapur amchai tiprasa tongkol songborok belakino derawai tongkha hati habao thanani rungnogo thanani belakino jungjalungi tongkha lahar kaham kwrui haste hapang naikolui naiya nokol phiyogui naiya abo haino tiprasa tongkol songborok derawai tongkha norok chaiwi naitongdi didi report Cineha News. Hambai ruang ini media phane bagai sengobo lamang kai belai che sini thanani himnani belai che bekwar jagang tongkha ai sajung sa kaise himna ponjese sengobo himma yama hai lama hamyang tongkha awon bagai ke phana naikol na kerin bagai ang kerin media phane bagai ang kerin ong na hambai marwa o lama ang kai sinabo yang ni thangkai rambabu bo payo yang baci kepra payo joton thamon kai al lama tini bisik tole philang tongo raba ranai hote joto thani hote yang ti mangna bike baya ko thangai hai tongo abon bai ke phana naikol na kerin bagai tini media phame bagai joton phaibeyo abong kakai bamai matalang lo tayo lama wa mato no yo sini no yang adang madang na borok baksa lama tuh thango abon bagai angkai tabu kata namu tunggu sinyal lama na dar terikai sing abon salamne bagai abon ko yusung dia rong na dia la kurban murah ni objekta ontet dia la pur ontet ke boram thagur Ditipara Ponset Khoyarpur Subhas de Burma